Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert! Trend Alert ku Tessa Peters. Christmas Edition. Comemento afo, un nos tur gusta busca un lugar caminda nos por haya e miho di cuminda, e miho di bista y sigur mas ainda si nos por combina e dos cosnan aki. FNB. Na dilanti di Eagle Beach ta situá Tulip Caribbean Brasserie, un restaurant relahante i serená ku un bunita bista riba un di e beachnan mas bunita di nos isla. I awor komo speshal pa e temporada di Pasco e aña aki, Tulip a prepará diferente Christmas buffet and dinner menus pa komplasé tur ku kier disfrutá di un anochi mágiko kombiná ku un delisioso dinner. Pa kuminsá tin e buffet menus un, dos i tres ku eskohensianan entre diferente appetizers, main course i dimas dushi desserts. Banda di esaki tambe tin e Christmas dinner menu one i e Christmas dinner menu two ku ta e menu ku ta resaltá entre tur e menunan e aña aki. E menu aki tin e nòmber Three is the Charm. Ta duna bo e oportunidat di saboreá tres diferente plato den estilo di tapas di kada kurso. Eskohé bo tres platonan favorito for di sinku diferente sorto di appetizers manera por ehèmpel e fried hand breaded brie cheese ku sous di cranberry, òf e beef carpaccio ku keshi parmesano, toasted pine nuts, pesto i arugula ku tomati. Super light i super dushi. Komo main course bo por skohe entre otro e petit filet mignon ku sous di bernice ku ta sumamente heerlijk. Last but not least, ken no kier disfruta di un delish dessert manera e homemade brownie di chocolati pa malcria e parladar un tiki mas? Loke ta hasi e Christmas dinner menu tur unico y special ta e hecho cu tur e platonan ya caba ta riba e cartag di e restaurant. Solamente cu awor den un anochi bo por taste mas cu un plato den un solo dinner. Tambe Tulip ta adecua y full prepara pa ricibi gruponan grandi cu kier celebra nan cena di Pasco den un ambiente diferente. Pa mas informacion bo por yama 527 1102 of like Tulip riba Facebook. FNB.